Szanowni Państwo, 4 lipca ta data kojarzy nam się najczęściej ze Świętem Narodowym Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, nam, poetom, ludziom miłującym poezję w Ostrołęce, kojarzyć się powinna z inną datą, z innym wydarzeniem bardzo ważnym. A mianowicie 4 lipca 2006 roku w Bibliotece Osiedlowej nr 3 przy ulicy Sienkiewicza 27 w Ostrołęce spotkała się grupa osób młodych, piszących wiersze lub miłujących poezję i zawiązali tajne stowarzyszenie pod nazwą Poestajni. Natomiast po tygodniu, kiedy zaczęli być rozszyfrowani, to po tygodniu grupa znowu się spotkała w tym samym miejscu i zmieniła nazwę już na Literatorium. Ale po następnym tygodniu grupa zaczęła się już spotykać w innych miejscach, żeby właśnie nie była za bardzo rozszyfrowywana i żeby mogła się rozwijać. Spotykała się między innymi na placu Bema w ramach słynnych Art Czwartków, spotykała się w kawiarni Zabytkowa dwa piętra niżej, spotykała się tu w tej sali kilkakrotnie w ciągu tego roku. Dziś mija 12,5 miesiąca. De profundis clamari. Najdrożsi moi, niełatwo jest w epoce braku atramentu przegryźć sobie palec wskazujący koniecznie lewej ręki i wsączyć życiodajny płyn w pióro. Już 8 rok oblężenia. Żyję pod estakadą wojny. Ta wojna się nie kończy. Sokrates miał prościej. Umierać od cykuty, a od cyklonu B to dwie różne śmierci. Dziś odprawiłem rekolekcję na piasku. U nas w okopach właśnie czas adwentu. Gotujemy się na nadejście kul. Wybaczcie moje wzruszenie. Przed chwilą zobaczyłem tęczę. Zaraz wyrzucę w powietrze magnolię karabinu i chyba skamienieję, jak niobę, ukarana pragnieniem iluminacji. Jestem punktem małym z planety o niczyjej nazwie. Kołyszę się lekko w takt grzecznej muzyki. Jestem kobietą. Kiedy o zmroku dotykam nieba nową myślą, kiedy o świcie doganiam zmysłem umykający sen. Jestem kobietą o włosach rozwianych i spojrzeniu jasnym. Jestem punktem małym z planety o niczyjej nazwie. Połyszę się. Do ciebie prowadzi gwiazda miłość. Gdy wpatrzone w niebo oczy, wytęsknione światła odnajdują swoje zbawienie. Do ciebie prowadzi droga cierpienia, gdy rozpalone słońcem twojej łaski oczy wśród milczenia na odludnych miejscach życia odnajdują miłość. Do ciebie wjedzie blask pszenicznego ziarna, którym lśnią oczy, gdy w świetle dnia czynią dobro, sieją dobro, by wzrosło wiecznym szczęściem.